paling dia bilangnya jomplang. Yo, Batik, Bos Gaba, Batik, Pak Hajat, Bu Hajat. awas kabeh waspada, Kudu waspada, awas. sampai kegoda rayuan lanang kobra sebab sabar. Sorry guys. Isinya Bapak aja, Bapak aja. Bos Gaba, Mama Hansen. Ayo udah bujang. Bos Gaba kuda. Bos Gaba kuda. Iya Bos Gaba tua. Bos Gaba tua. Nah. Bos Gaba cat. Ma, ayo Ma. Ayo Bos Gaba. Kudu waspada. Ayo, sawer deh, sawer. Terus, terus. Atur nuhun. Pak Haja, kepada Bang. Wajah. Kudu waspada aja sampai kegoda rayuan lanang kobra sebab sabar. Ayo Ibu Hajat apa? Bos Gaba, Bos Gaba. Bos Taiwan. Bos Taiwan berondong. Bos Taiwan, Bos Taiwan. Pengantin. Bos Galon, ayo Bos Galon. Bos Galon. Kena Bos masakan. Kena Bos masakan siap-siap. Mak, ayo hati-hati. Pengantin. Ngobrol-ngobrol kan siap. Ayo. Terus. Bos Naunil. Bos Gaba. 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 Ake wadon sing dadi mansa. Bos bengkel. Bos bengkel. Bos bengkel. Bos bengkel. Bos bengkel. Bos bengkel. Awas lanang kobra. Bos bengkel terus. Terus sayang. Bos bengkel terus. Yang punya kedua pecah. Awas kudu waspada aja sampai kegoda rayuan lanang kobra sebab sabar. Ibu Haja. Ibu Haja. Adono. Saur Mang Apek hoyong unyu-unyu sareng terlalu sayang cenah. Ambil dua deui kumaha? Wios. Wios. Wios Mang Apek wios. Unyu-unyu heula. Unyu-unyu heula Amang. Engke kalah materi. Asli lagu deui. Awas sing hati-hati. Kobra lagi beraksi. Hobi ning ngobrol-ngobrol janji. Sering saruri. Pengantin aja. Ayo. Apa heun? Tete Wina. Apa heun? Tete siap. Lagu kudu waspada. Rayuan anak kobra. Ake wadon sing dadi mansa. Kapan dia dewe ah. Bentar. Bos Korea, tenor. Awas otong muksin. Bu Hajat, awas otong. Ibu Hajat. Awas, berarti tiba lagu dengnya. Aton kalem lan pantes. Gawe Bos Gaba. Padahal waton keras. Persis identik dua. Bos Gaba. Diborong Bos Gaba. Bos Gaba muda.
ugal-ugalan apa unyu-unyu? Teteh Wina hoyong unyu-unyu.